Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, hari ini kita akan merenung satu tema, yaitu kebebasan dalam Kristian. Galatia bab 5 ayat 13 sampai ke 26. Galatia bab 5 ayat 13 sampai ke 26. Jadi kalau kita ada Alkitab, saya jemput kamu boleh buka Alkitab dan kita baca bersama Galatia bab 5 ayat 13 sampai ke 26. Sudah buka Galatia bab 5 ayat 13 sampai ke 26. Okey, kalau sudah ada Alkitab, marilah kita baca bersama. Mari kita baca bersama, okey? Okey. 1, 2, 3. Sekalilah saudaraku, kamu sudah dipanggil untuk menjadi orang bebas. Tetapi janganlah jadikan kebebasan itu alasan untuk membiarkan diri dikuasai oleh hawa nafsu. Sebaliknya, kamu harus saling mengasihi dan saling mendorong. Kerana segenap Taurat tersimpul dalam seripat satu perintah itu. Ini, kasihilah sesamamu manusia seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Tetapi jika kamu berlaku seperti binatang, saling mencedera dan menyakiti, berwaspadalah. Jika tidak, kamu akan membinasakan satu sama lain. Inilah maksudku, biarlah roh Allah membimbing hidup kamu dan janganlah hidup menurut keinginan tabiat manusia. 17. Hal itu demikian kerana keinginan manusia bertentangan dengan keinginan roh Allah dan keinginan roh Allah bertentangan dengan keinginan manusia. Kedua-duanya saling bermusuhan sehingga kamu tidak dapat melakukan apa yang kamu inginkan. Tetapi jika roh Allah membimbing kamu, kamu tidak dikuasai oleh daulat. Keinginan tabiat manusia ialah dalam semua perbuatan cabul, ucap dan tidak senonoh. Dalam penyebaran dan penggunaan Yehowa, orang bermusuhan dan berkelahi. Mereka cemburu, lekas marah dan mempentingkan diri sendiri. Mereka berpecah dan berpihak-pihak. Mereka iri hati, suka mabuk. Sama-sama baca. Sama-sama baca. Berpesta liar dan sebagainya. Boleh? Terima kasih. Seterusnya, aku memperingatkan kamu sekalian sebagaimana aku telah memperingatkan kamu dahulu. Orang yang melakukan peraturan perbuatan-perbuatan itu tidak akan menikmati pemerintahan Allah. Sebaliknya, inilah hasil jika orang dipimpin oleh roh Allah, mereka saling mengasihi, bersukacita, hidup rukun, sabar, berbudi baik hati, setia, rendah hati, dan dapat mengawal diri. Tidak ada hukum yang melalang perkara-perkara seperti ini. Itu demikianlah orang yang menjadi milik Kristus Yesus sudah mematikan tabiat manusia dengan segala nafsu dan keinginan. Roh Allah telah memberikan hidup baru kepada kita. Oleh itu, dia juga harus menguasai hidup kita. Kita tidak boleh menjadi sombong atau saling menyakiti hati ataupun iri hati pada satu sama lain. Kita puji Tuhan. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di sorga, kami meminta supaya Roh Kudus bekerja di antara kami, supaya kami boleh memahami firman-Mu, dan nanti kita ada masa untuk bincang sesama, supaya Tuhan berkati masa ini, supaya kita boleh faham akan firman-Mu. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, kita lihat Galatia bab 5 ayat 13 sampai ke 26. Dia adalah satu ajaran taksiran membincangkan tema-tema yang sangat penting. Apakah tema-tema yang kita bincang? Perkara yang pertama ialah kebebasan Kristian. Yang kedua ialah kasih terhadap Tuhan dan juga orang sekeliling. Ketiga tentang buah-buah Roh Kudus. Saya ulangi. 3 perkara yang kita perlu bincang bersama pada malam ini. Yang pertama tentang kebebasan Kristian. Yang kedua tentang kasih terhadap Tuhan dan kasih terhadap orang sekeliling. Maksudnya,
kita perlu bincangkan apakah sebenarnya kasih terhadap Tuhan. Yang ketiga, kita akan belajar bersama tentang hidup dengan Roh Kudus yang membuahkan buah-buah Roh Kudus. Jadi marilah kita sama-sama untuk menterokai tema-tema ini. Dan selepas saya punya pengkongsian, soalan yang akan dibincangkan, sekarang saya kongsi di dalam keluarga BM Siong Tau. Kamu akan lihat tema soalan-soalan yang kita akan bincang. Soalan yang pertama yang akan kita bincang ialah kita akan bincangkan apakah maksud kebebasan yang Paulus sebut dalam Galatia bab 5 ayat 13 dan bagaimana kita harus menggunakan kebebasan ini. Dalam ayat ini Paulus menjelaskan bahawa kebebasan yang diberi oleh Kristus bukanlah alasan untuk memuaskan keinginan daging, tetapi harus digunakan untuk melayani orang lain dengan kasih. Bagaimana kita dapat memastikan bahawa kita tidak menyalahgunakan kebebasan ini. Soalan yang kedua yang akan kita bincang ialah apakah perbezaan antara keinginan daging dan buah roh seperti yang dinyatakan dalam Galatia bab 5, 19 sampai 23 ayat. Paulus memberitakan senarai perbuatan daging dan buah-buah roh. Apakah perbezaan utama antara kedua-dua konsep ini? Dan bagaimana seseorang boleh menghasilkan buah roh dalam kehidupan mereka? Soalan yang ketiga yang perlu kita bincang, bagaimana kita dapat hidup menurut roh seperti yang dikatakan dalam Galatia 4:5 ayat 25. Paulus menasihati bahawa mereka yang hidup oleh roh haruslah juga berjalan menurut roh. Apakah langkah-langkah praktikal yang boleh diambil untuk memastikan kita hidup berikut tuntutan Roh Kudus dalam kehidupan harian kita? Marilah saya memulai khotbah ini ataupun perkongsian ini dengan satu cerita. Ada kawan yang menyertai gereja. Dia lihat, itu gereja baik oh. Ini gereja suci oh. Gereja sangat-sangat baik. Tetapi malah dia memerhati orang dalam gereja munafik. Dia dalam gereja sangat baik, tapi di luar tempat tidak baik. Namanya tidak baik. Hutang uang pun tidak bayar. Buat perkara-perkara jahat. Itu menjejaskan pandangan orang terhadap Kristian. Dia anggap Kristian itu cakap saja, tapi buat tidak pandai. Ini menjejaskan. Jadi, maka adalah penting untuk kita sebagai seorang Kristian, kita betul-betul hidup Kristianiti yang sebenar. Jadi, saudara, 3 perkara kita belajar. Yang pertama ialah tentang kebebasan dalam Kristian. Apakah sebenarnya kebebasan dalam Kristian? Yaitu bebas daripada dosa. Adakah kita mungkin mengelakkan diri daripada dosa? Martin Luther kata, tidak kita dapat elak diri sendiri dilalui oleh burung. Tetapi kita boleh elakkan diri di mana burung mendirikan rumah di atas kaki. Di atas kepala. Orang Kristian dipanggil untuk bebas dari dosa dan penderitaan dosa. Saudara-saudari, bebas dari hukum sebab kita hidup dalam Injil. Yesus Kristus sudah bebas kita. Tidak ada ikatan hukum Taurat asalkan kita dapat dan percaya Yesus. Bebas yang ketiga. Bukan untuk memuaskan nafsu. Saudara-saudari, iblis pandai bohong kita orang. Dia bohong kita punya mata. Wah, itu perempuan sangat cantik. Oh. Lebih cantik daripada bini saya. Itu bohong. Bohong saja. Sebenarnya kecantikan itu tidak boleh dilihat luar saja. Wah, itu lelaki sangat lemah lembut. Lebih lemah lembut dari suami saya. Oh. Wah, saya ikut dia yang bagus. Oh. Itu bohong daripada iblis. Jadi kita perlu elakkan diri tapi dimuaskan untuk nafsu. Tetapi kita untuk keinginan Tuhan. Bebas. Saat ini ada maksudnya kita adalah saling melayani dalam kasih. Saudara-saudari, kita lihat hukum kasih dalam ayat ke-14. Apa yang kata dalam hukum ayat 14? Dia kata kerana segenap darah tersingkur dalam satu perintah, yaitu mengasihi Tuhan dan mengasihi sesamamu. Masih ingatkah
10 hukum adalah untuk memberitahu kita bagaimana mengasihi Tuhan. Yang pertama, selain daripada Tuhan, dia ada Tuhan. Dan jangan menyembah patung. Lagi, 除了我以外，你不许是不可万成哈. Jangan panggil si sia-sia cakap nama Tuhan. Ah, nama ketiga. Yang keempat, masih ingat? Tidak boleh mencipta juga patung. Lagi juga mesti taat hari Sabat. Betul? Ini semua menunjukkan kasih kepada Tuhan. Dan selepas itu kita kasih kepada orang lain. Jadi kita kasih Tuhan dulu, nanti kita kasih orang sekeliling kamu. Jadi kita mesti utamakan kasih terhadap Tuhan dan juga manusia. Okey. Kasih itu membantu kamu sempurna. Jadi yang penting kamu lihat tabur hati. Hati saya kasih Tuhan kah? Atau dahulu saya kasih video. Video Facebook. Saya cerita hari pagi ni. Jadi kesempurnaan moral itu maksudnya, kesempurnaan itu maksudnya kita kasih Tuhan berterusan. Itu maksudnya. Dan seterusnya kita lihat, kita mesti tahu ada kala ada perselisih faham. Ayat 15 kata apa? Mari kita baca bersama lagi. Tetapi jika kamu berlaku seperti binatang, saling mencentera dan menyakiti, berwaspadalah. Jika tidak, kamu akan membinasakan satu sama lain. Jadi kita tahu di antara iman, harapan dan kasih, yang paling besar itu kasih. Saya pernah kata yang paling penting dalam dunia ini adalah kasih. Bahayalah perselisihan. Kalau ada orang berselisihan dengan kamu, bagaimana buat? Saya sebagai pastor, saya sangat susah kalau lihat ada orang macam mau berselisih dengan saya. Macam tentang saya punya. Saya merasa sakit hati. Tapi ada kala kita untuk mentegaskan sesuatu kita mungkin orang tidak suka kita lah. Tetapi kita tidak boleh menyilang dan bertekad dan juga tidak boleh menghancurkan orang lain. Betul? Jadi kita mesti jaga orang lah. Mesti jaga, jangan kita membinasakan orang. Jadi kalau secara tidak berwaspada, orang tertukar, kita mesti mengembalikan situasi. Apakah simbol kehancuran ialah menggigit dan menterang, melambangkan akibat yang menghancurkan dari kata-kata jahat dan perselisihan. Kata-kata itu sangat penting. Saya ada dengar ada sesebagian gereja, dia kata orang-orang cakap belakang, kata-kata buruk, orang tercedera. Jangan kita cakap belakang, kita mau cakap hadapan. Cakap hadapan, cakap dengan lemah lembut, cakap dengan bersendirian. One to one. Supaya masalah itu boleh diselesaikan. Saudara-saudari, kita puji Tuhan lah. Saya lihat gereja Syoktown, untuk bahagian bahasa Malaysia, keseluruhan yang kita harmoni. Tidak banyak masalah kita puji. Tapi kita perlu memelihara situasi harmoni. Perselisihan bukan saja akan menghancurkan tubuh dan jiwa, tetapi juga merosakkan reputasi ataupun nama dan harta benda seseorang. Jadi saudara-saudari, marilah kita hidup oleh Ruh. Saudara-saudari, ayat 16 kata apa? Mari kita baca. Inilah maksudku, biarlah Roh Allah membimbing hidup kamu dan janganlah hidup menurut keinginan tabiat manusia. Janganlah kita ikut sendirilah, tabiat sendirilah. Di sini ayat ini menekankan orang yang percaya harus mengikut bimbingan Roh Kudus. Betul? Bagaimana kita tahu bimbingan Roh Kudus? Sebab kita peka terhadap firman Tuhan. Mentolak sifat yang buruk. Orang percaya tidak harus tutup kepada sifat yang rosak. Tetapi kita perlu ada bimbingan Tuhan dalam semua perkara. Mengikut Roh bermakna menerima bimbingannya dalam semua perkara. Bukan tuntut kepada keinginan daging. Ada orang dia buat untuk kebaikan diri. Dia dipimpin oleh nafsu sendiri. Maka tidak baiklah. Kita semua buat, kita mengikut Roh Kudus yang bawa kita. Ada kata letih, tetap kita mau ikut Tuhan. Saudara-saudari, ayat 17, di sini kata pertenangan di antara roh dan daging. Di mana sini kata apa? Dia kata, hal itu demikian kerana keinginan manusia bertentangan dengan keinginan roh Allah. Dan keinginan roh Allah bertentangan dengan keinginan manusia. Kedua-dua saling bermusuhan, sehingga kamu tidak dapat melakukan apa yang kamu inginkan. Jam 5 saya bangun, membaca Alkitab.
keinginan daging. Tidak boleh manggung. Tapi Roh Kudus, bangkitlah. Tidur lagi. Tidur lagi letih. Letih. Ayo. Itu memang keinginan daging bertentangan dengan bimbingan Roh Kudus. Ayah, pastor jangan dimawo. Masa manis untuk tidur lah. Bangunlah, bangun, adik, abang. Puji Tuhan, kedua-dua hari ini saya bangun lebih kurang jam 3. Tapi bini kata tak, kamu dalam proses persetiaan khotbah pagi, kamu tidur oleh. Sedia lagi. Tidur lagi, sedia lagi. Tak apalah, sekurang-kurangnya ada cubalah. Kalau kita ada tentangan, mungkin tidak kuat lah, sudah lemah sikit lah. Umur 48, tapi tak apa, kita cuba. Tidak dapat bersatu hati, ada kala kita mau, tapi hati tidak dapat. Jadi biarlah kita ikut bimbingan Roh Kudus, buat sedaya upaya. Kekuatan roh itu orang Kristian dengan kekuatan roh dapat mententang keinginan daging. Sekarang saya punya nafsu ialah makan. Nasi mesti kurang sikit. Jangan terlalu banyak. Ini nafsu. Nafsu ada nafsu suci dan nafsu jahat. Nafsu daging dan nafsu suci. Ada itu nafsu suci kah? Ada itu nafsu daging. Makan tidak salah sebenarnya. Tapi nafsu daging makin berlebihan. Kalau nafsu yang suci makan yang berpatutan. Minum berpatutan. Guna berpatutan. Betul? Jadi saudara-saudari kalau bahasa Cina saya suka cakap ini macam 正情正义不是罪，正情正义不是罪，邪情私意才是罪。Maksudnya nafsu ada yang daging punya. Tetapi ada juga nafsu yang Tuhan perkenakan. Sebab kita orang ada nafsu, Pak. Kalau tidak ada nafsu, maka keinginan makan mana boleh makan. Tapi kita mesti mententang nafsu daging. Tetapi biarlah kita ada nafsu rohani lah. Nafsu rohani, kehausan kebenaran. Maksudnya, bahaya tuntut jika tidak mereka akan tunduk pada keinginan-keinginan ini. Macam kamu lihat Simon, Petrus, Yohanes. Ikut Yesus ke taman. Mana? Kosa? Mani. Betul. Kesemani. Yesus Kristus kata, sedarkan diri. Berdoa satu-satu jam dengan saya. Mana tahu setiap kali dia jumpa dia, cuma begitu. Kamu orang mau tapi keinginan daging itu tidak dapat gambarkan kamu. Okey, ini masalah. Jadi kita mesti tentang kita punya nafsu lah, daging lah. Saya kasih contoh yang agak gurau sikit lah. Tapi kehidupan yang nyata itu sebenarnya bukan sebaik untuk ketawa. Banyak bahaya. Ada kala kita salah satu, salah banyak. Macam nafsu wang. Pinjam wang banyak-banyak. Sekarang boleh pinjam wang peribadi. Tapi interest sangat tinggi. Nanti dosakan kamu. Itu macam tak along. Macam itu kelinga besar. Along. Sebab ada kala kita nafsu. Mau beli ini, beli itu. Betul. Tapi patutnya kita jimat-jimat. Sebagai pengikut Yesus, makan kurang sikit, minum kurang sikit, hibur kurang sikit. Ada kala makan terlalu banyak, sudah buat Tuhan tidak suka hati suka kamu. Nafsu daging. Saudara-saudara kita lihat ayat ke-18, kata apa? Tetapi jika roh Allah membimbing kamu, kamu tidak dikuasai oleh daulat. Masalah dahulu orang Yahudi ialah memang daulat itu baik. Dia boleh beritahu apa kita betul, apa salah adalah panduan untuk kita ke kesucian. Masalah ialah kita dikutuk. Sebab daulat kita sudah buat salah. Macam kita sentiasa tidak dapat hibur. Janganlah kita dikutuk oleh daulat. Biarlah Yesus itu bebaskan kita, tidak lagi dikutuk. Dan Yesus sudah selamatkan kita. Ya, saya salah. Tapi dalam Yesus saya diampuni, saya buat baru. Jika orang percaya dipimpin oleh roh, mereka tidak lagi berada di bawah kututan hukum daulat. Masih ingat Martin Luther kan? Satu kali saya tidak tahu dah pimpi
ataupun dalam apa situasi. Iblis ambil satu buku yang tebal sekali kepada dia. Martin Luther, kamu kata kamu reformis. Kamu kata seorang yang pemahaman iman Yesus Kristus. Kamu sendiri orang dosa, kamu tahu tak? Martin Luther ambil buku itu, betul. Saya ini semua dosa saya, betul. Kasih saya buku. Kak, kasih saya buku. Semua saya punya titik butiran dosa. Apa hali, apa masa, apa titik tempat, apa jahat saya buat. Semua buat. Martin Luther sejak dia lahir, semua buat sangat terbawa. Wah, Martin Luther, betul lah. Semua saya punya dosa, betul lah. Tapi selepas itu dia apa? Dia ini macam apa? Koyakkan. Sebab Yesus sudah ampun dosa saya. Yalah, saya jahat orang. Tapi saya sudah diampuni. Saya orang yang memperolehi berkat daripada Tuhan. Janganlah kutuk saya lagi. Iblis pandai kutuk kita dengan menggunakan hukum Taurat. Tetapi janganlah kita disekat. Kita dibebas dari ikatan. Kita tidak lagi diikat. Sebab kita diampuni dalam Yesus. Dan kebebasan itu sejati. Yesus Kristus bebaskan kita dari dosa dan kutukan Taurat. Jadi saudara-saudari, maka kita janganlah menggunakan kebebasan ini untuk menyalahgunakan. Asalkan saya sudah dibebas, saya buat jahat lagi lah. Kamu tahu ada orang seorang yang mungkin salah akal. Tapi saya dan kamu mungkin pun salah seorang yang salah akal. Ada seorang kata, kamu tahu kah ubat ini boleh mengubati orang yang dipotong pisau. Oh, ini macam ada ubat boleh ubati saya kalau saya dipotong pisau Boleh ambil pisau saya. Tidaklah, kita ambil ubat sudah. Kalau ubat yang boleh menyembuh saya daripada pisau, itu apa dipotong pisau, adakah saya sentiasa potong diri sendiri Potong biar dia buat cedera. Betul kah? Ini orang hilang akal. Gila. Tapi saudara-saudari, janganlah kita buat kita sendiri cedera dari segi dosa. Sebab kita tahu ada ubat, yaitu Yesus Kristus saudara. Jadi saudara-saudari, dalam ayat suci dan ayat 19 kata keinginan tabiat manusia nyata dalam semua perbuatan cabul, ruca dan tidak senonoh. Adakala kita mungkin mempercayai Tuhan yang salah. Mungkin kita tidak sembahlah patung, tapi kita sembah wang. Sembah nama, sembah tempat, pujian dan sebagainya. Ada orang dia berzina memang dari segi fizikal, tapi ada orang dia berzina rohani, dia menyembah Tuhan yang lain. Ada orang dia iri hati, wah yang aneh kacak saya iri hati dia. Boleh kah? Oh, tidak boleh lah. Kita mesti, oh iya, itu ada abang sangat kacak. Puji Tuhan sajalah. Jadi kepentingan diri sendiri ada orang. Perpecahan itu berlaku. Dan roh pempecah. Ada orang tergedil. Ada kemabukan. Ada pesta pora. Ini semua jahat. Jadi janganlah kita membuat ini. Hasil saya tahulah. Apa saya tidak tahu? Saya cakap boleh. Buat tidak dapat boleh. Kong tu ting hamong tek chou mau nang wai le. Buat apa pun saya boleh. Buat mana saya boleh? Tidak boleh. Mustahil. Tapi saudara-saudari, marilah kita mendengar firman Tuhan. Dia kata apa? Boleh. Dengan Tuhan kita boleh. Malaysia bukan saja boleh badminton. Tapi Kristus, berikut Yesus Kristus, kita pun boleh. Sebab dalam Yesus Kristus, jiwa kita boleh diberkati. Kita lihat dalam ayat apa? Kita lihat ayat seterusnya, ayat 21b. Di sini kata apa? Aku memperingat kamu sekarang sebagai aku telah memberikan kamu dahulu. Orang yang melakukan perbuatan-perbuatan itu tidak akan menikmati pemerintah Allah. Jadi amanah ulang lagi, jangan membuat. Paulus mengulangi amanah itu. Perbuatan itu jelas. Menunjukkan manusia yang sudah losat. Tidak konsistensi satu sama lain. Dan akibat serius, yaitu pun tidak dapat pergi ke kerajaan Allah. Itu memang sangat-sangatlah jahat dia punya hasil. Maka kita perlu ada buah Roh Kudus. Kita sudah kata kesucian bukanlah sebab kita pergi ke surga, tetapi kesucian menunjukkan kamu ada iman sejati dalam Kristus Yesus. Apakah buah roh? Marilah kita baca bersama. Sebaliknya inilah hasilnya. Jika orang dipimpin oleh roh Allah, ayat 22, mereka saling mengasihi, bersukacita, hidup dukun, sabar, berbudi baik hati, setia, rendah hati dan dapat menggawa diri. Tidak akan hukum yang melalang perkara-perkara seperti itu. Itulah semua buah yang roh. Baik.
Kalau saya mentanam papaya, saya sepatu 9 itu So Hui Xiong dan juga Kak Sijing mereka bantu kita tanam papaya. Wah, ada buah ada buah. Kamu ada hari itu saya pergi Tian Dao Tang, Pastor Patrick tanam banyak papaya banyak papaya. Wah, sangat baik. Kalau ada tanam, ada hasil. Kalau kamu lela dipimpin oleh Roh Kudus, ada buah. Ada buah. Buah yang saling berkaitan, buah yang kasih hati, yang kasih sukacita damai sejahtera, dan juga kehadiran roh dalam kehidupan orang Kristian. Jadi saudara-saudari, kita akan bebas daripada hukum, kita akan bebas daripada dosa, kita akan bebas daripada kutukan. Tiada larangan untuk semua yang baik ini. Saudara-saudari, di sini dia kata tiada larangan. Tiada hukum yang melalang buah-buah roh ini. Kamu haus kah? Macam saya sangat haus buah sabar. Sebab ada kala anak-anak saya dan juga isteri buat saya cepat naik dia punya api. Tapi kesabaran itu saya perlu. Betul? Betul kah? Ayang betul Kita lelaki perlu sabar sikit Ini dia boleh cepat Dia boleh cepat. Kalau mau tanpa anak mesti beri amaran 1, amaran 2, amaran 3. Ini DS katalah. Saya bukan ini macam Saya bukan 1, 2, 3 Saya kata amaran pertama. Jangan ini buat dari macam balik tidur lagi. Lagi buat jahat. Amalan lagi Tidak boleh Kali amaran ketiga datang lagi. Jahat lagi. Ini paling akhir sudah. Lagi. Banyak amaran. Banyak karunia punya. Sampai-sampai tidak mau dapat 1, 2, 3. Piak! Wah, itu memang tangis So, saudari, apa yang saya perlu ialah kesabaran. Bukan dari kemarahan. Tetapi dari kasih dan kebenaran. Adakah kamu lotang kamu tiap anak dengan begitu sabar? Mari kita belajar. 1, 2 kali saya tidak ada sabarlah. Tapi kebanyakan masa saya tidak cincai-cincai tanpa sebab mereka akan dilukai. Tapi saya ajar mereka dan juga doa untuk akui dosa. Bukan saya punya cara mutlak, tapi apa yang saya kata, kita dalam proses pendidikan anak mesti ada pimpinan Roh Kudus khasnya kasih dan sabar. Ada kala saya sangat marah sudah. Perasaan tidak enak hati. Tapi mestilah kita biar Roh Kudus bekerja di antara kita. Saudara-saudari, buah-buah Roh Kudus melampaui tuntutan hukum Taurat. Kamu kata, mana ada adil, Pastor Kwan? 1, 2, 3 lagi takik tambah 1 kali. Ini 4 kali berhutang orang. Ini memang tidak boleh lah. Kamu terlalu lemah lembut. Nanti anak pun datang kepada kepala kamu lah. Yalah, ada kala macam itu. Tapi apa yang kita betul ialah, itu melampaui tuntutan hukum Taurat. Pada akhirnya anak tahu kamu kasih. Kamu perlu merupai Yesus. Kebebasan sejati. Ini menunjukkan kebebasan sejati yang dimiliki orang yang percaya yang dipimpin oleh Roh. Roh Kudus yang memimpin kita. Jadi saudara-saudari, marilah kita baca ayat yang ke-24 lagi. Menyalikan daging. Daging itu kita matikan dia disalib. Okey, 24. Demikian orang yang menjadi milik Kristus Yesus sudah mematikan tabiat manusia dengan segala nafsu dan keinginannya. Saya mau tanya kamu, ada apa nafsu? Perlu matikan hari ini? Ada nafsu? Nafsu makan pun perlu dimatikan di atas salib. Terlampau. Lagi ada nafsu apa? Ketawa orang, gurau orang, yang murkai. Itu perlu dihentikan juga. Okey. Marilah kita menyalikan daging. Okey. Kita ada milikkan Yesus. Jadi jikalau kita milikkan Yesus, marilah kita menyalikan daging bersama dengan hawa nafsu dan keinginannya. Siapakah kamu sekarang? Siapakah kamu? Siapakah kamu? Siapakah kamu? Bukan saya.
Bukan saya. Masih ingat bab 2 ayat 20 kah? Biar kita lihat ayat 20. Galatia bab 2 ayat 20. Wah, saya ada seorang perintah sentiasa khotbah ayat ini. Tiap-tiap khotbah mesti ada ayat ini. Oh. Tiap-tiap khotbah. Oh. Wah, saya diberkati banyak oleh Reverend Zheng Xianzang. Bab 2 ayat 20. 1, 2, 3. Yang hidup sekarang ini bukanlah aku, tetapi Kristus yang hidup dalam diriku. Hidup yang aku hayati sekarang ini adalah hidup dengan iman kepada anak Allah yang mengasihi aku dan yang telah mengkorbankan dirinya untuk aku. Siapakah aku? Saya bukan aku. Siapa aku? Yesus yang hidup dalam jiwa saya. Maksudnya saya biar Yesus yang pimpin jiwa saya. Jadi simbol penyalipan itu melambangkan bahwa kita tidak tunduk kepada nafsu dan dosa. Minggu depan pergi Taman Angkor. Sebab Pastor Kwan paksa saya. Pastor Kwan kata, mesti pergi belah Injil. Kalau tidak pergi Injil, anak nakal dalam kerajaan Tuhan. Jadi saya pergi loh. Sebab saya dimarah oleh Pastor Kwan. Pastor Kwan sangat jahat. Saya pergi loh. Kalau ini tidak bagus. Tapi kamu kata, ayah, saya ada nafsu hendak tidur petang. Tua tengah. Setengah petang benar masa tidur benar. Macam hari ini saya tidur jam 2:30. Selepas saya berteman dengan anak saya pergi makan di McDonald. Balik. balik tidur saja. Sampai 4 lebih. Berinya dia renungan. Nanti balik upload. Kasih kamu orang. Oh, baru jam 6 pergi. Tapi balik panggil bangkitkan saya punya istri tadi dimarahi. Mengapa tidak panggil saya? Ada mungkin tidak sempurna lah, tidak diingatkan. Apa yang saya mau kata ialah janganlah kita tunduk kepada nafsu diri. Kita memikul salib. Mungkin pergi Taman Angkor, pergi berinjil adalah satu salib untuk kamu. Betul kah? Betul kah, Kak Teresa? Ada kala sudah letih 1 minggu loh, pastor kamu tidak tahu saya. Abang Hasnia, awal-awal pergi keluar. Belum, betul ah? Bang, tadi hari. Kamu lebih awal daripada saya pergi ke gereja. Lebih rajin dari saya ya. Pergi awal. Mana dapat? Ahal lagi oh. Ayo yo. Saya faham semua ini. Tapi saya contoh sajalah. Banyak nafsu kita perlu tentang ini satu contoh. Tiada apa. Tapi saudara-saudara masuk satu perkara pun mesti betulkan. Jangan sebab dipaksa kita tuntut. Termasuk panggilan pastor. Jangan anggap panggilan pastor itu menjadi paksaan. Tetapi biar dia menjadi panggilan Roh Kudus di hati kamu. Kalau tidak ada itu, kamu buat pun macam orang Farisi. Bentuk saja tidak ada hati. Oh, jadi simbol penyalikan. Dan saudara-saudari proses berterusan. Ini adalah proses berterusan untuk melemahkan kuasa daing. Jam 5 panggung. Masih mau tidur. Tapi kita lemahkan kuasa itu. Ambil kopi lah. Kuatkan diri. Okey? Misal kata lah. Misal kata. Misal kata sajalah. Yang penting ini hanya satu contoh saja. Jadi hidup oleh roh. Kehidupan oleh roh. Jadi ayat 25 kata apa? Kita lebih kurang akhiri sudah. Ayat ke-25 kata, Roh Allah telah memberikan hidup baru kepada kita. Oleh itu dia juga harus menguasai hidup kita. Kita tidak boleh menjadi sombong atau saling menyakiti hati ataupun iri hati terhadap satu sama lain. Jadi kita sudah dilahirkan oleh Roh Kudus, biarlah kita ikut. Jikalau pimpin oleh Roh Kudus, kehidupan itu oleh Roh Kudus. Pimpinan setiap hari ini makna pimpinan roh dalam setiap aspek kehidupan sehari-harian. Manifestasi roh kudus. Kehidupan orang percaya harus menunjukkan pimpinan roh dalam setiap tindakan mereka. Jadi mengelakkan kesombongan. Jangan mencari kemuliaan. Menasihat orang percaya untuk tidak mencari kemuliaan sia-sia. Bahaya kesombongan sebab ia akan mentimbulkan keagungan dan iri hati. Wah, Kak Susan banyak pakat dong. Saya iri hati dia. Oh. Wow, dia pengurusi. Mengapa bukan saya dipilih pengurusi ya? Ayo, kita mengelakkan konflik. Okay? Mengelakkan konflik. Mencari pujian manusia dapat menyebabkan perselisihan
dan provokasi antara satu sama lain. Maka saudara-saudari, sebagai kesimpulan, yang pertama, biarlah kita mengikuti Roh Kudus. Dia mengingatkan kita orang percaya untuk mengikuti Roh. Perkara yang kedua, mengelakkan keinginan daging. Orang percaya harus mengelakkan tuntut pada keinginan daging. Yang ketiga, saling melayani. Mereka harus saling melayani dalam kasih dan kebebasan dan gaya hidup. Ini bukan hanya menunjukkan kebebasan orang Kristian, tetapi juga gaya hidup yang seharusnya dimiliki oleh semua orang Kristian. Mari kita datang berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas karunia Tuhan dan kami berdoa supaya semua saudara-saudari dalam Yesus Kristus kami boleh ketahui apakah nafsu sekarang yang menguasai jiwa kami dan bantulah kami supaya boleh bebas daripada nafsu dan dosa. Bantu kami menjadi seorang perikut Yesus Kristus yang sebenar dan kami dapat saling kasih mengasihi, dorong menolongi, bantu membantu, galak menggalakkan supaya kami semua boleh hidup demi kemuliaan Tuhan Yesus. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa bersama. Amin. Ini saja perkongsian saya dalam kelompok kecil kali kedua bulan Oktober dan tidak lama lagi kita akan menghabis untuk bab yang keenam, iaitu buku Galatia. Saya puji Tuhan sejak Januari kita mulai di rumah Kak Licing sampai ke sini sudah habis bab 5 dan bab 6 itu kita boleh meneruskan untuk menyelidik dan berkongsi bersama dan sekarang adalah masa untuk kita bincang bersama. Bolehkah saya serah masa kepada Kak Susan untuk membawa kita bincang bersama?